Yeah, yeah, mona mane nongeng ya senku. Re tlo tsamaya ka nokeng ya senku hape re lo hlahela ka mane. Wa tswa kwana re lo hlaha ka mane ka moitenang le noka ya Kgubedu. Yeah, ke hlabulana tjena metsi a teng yana ha o sa tshwana le nako e fetileng. Yeah, ebile ke tla ka mora ketsahalo yane ya metsi a mangata dikgohola tse mpe haholo tse la tsa ba senyetsa le bona bana ba leta mona yana la puyadile. Jwale o ka bona la o sheba difate ke tseno di wile fatshe mono ba se ba nonoka la o sheba wa bona metsi ana tsamaya o bole mane bose mane o behlile ne tletse haholo senku ne jela mahloko ha bohloko gola ketsahalo e jena ehlile e qetetse ho ba teng kgale haholo hoba ke hopola ha o ne re tsamaya nqa ke hopola ha kgale kwana ntate monna a ka supisa re le ka nokeng mona ka supisa moo noka ine tsamaya teng mo ine ka tsamaya teng ha e sa le moshanyana ha sa disa he ne ke tsheya go betse ge ka bua ge o tlana kwana ge ai e batho ba re tetsa jwale a tsa se motho a sa re mehleng ya kgale ka nnete hana tjena le gona e tla re betsa ditlolo tsa gona ehlile ya ntate ba tla ba sa dimele ba ntse ba re fela he bana matala re thetsa ka nnete matala re thetsa yeah so yeah ke ka ona ka mona se re fihlile bale ka matenong a senku le Kgubedu ke tseno mo dikiana ba bona Kgubedu ke ane hlang kwana senku ke ene hlang ka mo yeah wa ntse bona sha senku ntse imela Kgubedu ka metsi ke nka ne re ha kopana di ape e ba ke nuka ya senku yeah mga ba bona yeah jwale ke tla ka mora dinuka tsa di tlala ke re di nke dikgola tse matla tse jwale metsi a sa theohile haholo ana tjena fela o ka bona hore ntho tse etsetseng mo difate tsena tse di leng mona di wile kaofela ha o sa na sefate ka nokeng ka mona ne di le teng difate ka nokeng ka mona hana tjena dololo ke tseno kaofela di wile tse di theoha di muka le hore le wena o sheba wa bona metsi a tsamaya kae hana tjena bona nana tsamaya hodimo ha kae ka ana tsamaya ma yes ana le mangata haholo ke nka na imetseng batho bana ka mona ka hoba wa bona ba haile ka nnete ba haile ka metsi straight bona bo kgonyana bono ba bona bo kaenyana metsi a le makae jwale itse ha tlala o tsamaya phawa hodimo hanyao a nka ntho tse ngata mpe ke ne ke bone video nyana container ka nngwe ya bona e tsamaya metsi show you ba se ke che ne ke go bontse Kgubedu kena mo itlang le yona ha ena le metsi le yona ntse ka o tshwana wa bona ntse mathile se go ehlile tletse le bona maru a khetse mane mo itjeka mma go ehlile hele metsi ana le mangata go feta tekane ka nnete jwale ke ne ke ane fihla kopana le senku mane details jwale ka mona ke ka mo ntse etswa tonno re ne tsamaisa metsi ke tseno mono ehlile ba qale ka etsa tsona o tloa kgale ehlile se le nako e telele ba qadile mosebetsi ho lo phethesela ka mona ho le busy ho le jwang ehlile ha o so khoma di mane empa mosebetsi ka bontse ya hantle che nngwe e ke la ka utlwa batho ba tetle ba ka yona ba dikolo ena ke ya hore ho so tratetse ka ba se ba tratetse le kgoleleng ha o sa disetsa ho patla fela le ha ba so ba compensate letho madonna ba se ba tlameha hore Maria ba reke difuru ba etseng fela ha o so ka ba le compensation ya letho e tswang ho batho matrata tsa bona ke tsane ya matha ba iketse maboko ba tratela nice empa he ile teng wa utlwana ba le matrata ba ke ba sebetsa ka mona haeba ha o pudise ke ne ka tonong ka ma ha o do nkise hana o tswa tsile hore le hore fela maphelo a batho a se ka ba tsitsi o na le phumana na le tse ngata jwale o ke batla motho mo lemo fela hle ba sebetsa hantle e ne ka ha ba ntse ba hapa tikolo ya batho tjena ba kana ba fa matshidiso ba tshepisitseng ona empa he o tswa mono ke mo go ntse tsela pele le ka mo ba le tamu nka
ka di batlalla ene le yona nteka nyile tena ya o bolella hore batho ba ka sena le hore batho ba sebetsa mona se batho ba ka sena ka ba bitsitse hore hela senkui ya hore e seng ba huwa thoka ha metsi ka ga metsi ya ka be nyilo tse di monyana ya empa he o se sebetse ka batho ba sebaka ke re bele ha ona tseba tikoloho ke le ho etsana ntse ka tsona tse tjhe ho tlwa mona ehlile ke na taba tse ngata go fana le go hopotsa gore le tamone le tsamaya hodimo ma ntse tse utsane tsa le ehlile mona re tlase a holong a bona ke botho bo bokaka ya ka ehlile di ile ka mo le nna tla ke nyolowe mauka ka wa tshehaya ke nyolowe ke na go hlaola le hola ka patetse masimong ka mona ke na go hlaola ke lo shemane le hola ke tse o lokisa chai tlala yona ka ntle o tsamaya phepethela ka tsela tsohle ke kgomo